Шупашкарта юсаса ҫӗнетнӗ «Спартак» стадион уҫӑлчӗ. Тӗллеве футбол енӗпе тӗнче чемпионатне ирттермелли программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Ҫак кунсенче футбол уйӗ пӗрремӗш спортсменсене йышӑнчӗ. Тӗнче стандарчӗсемпе килӗшӳллӗн ӑмӑртусене хатӗрленмелли лапамра ҫуллахи вӑхӑтра курӑк ӳсӗ. Ӑна шӑвармалли хатӗрсем туяннӑ та ӗнтӗ. 500 ытла вырӑнлӑ тӑррине витнӗ трибунӑсем хӑтлӑ та меллӗ. Хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсен лаптӑкӗ 100 тӑваткал метр йышӑнать. Пресс-конференцисем ирттерме, ҫавӑн пекех фотографсемпе телекурав ӗҫченӗсем валли те ятарлӑ лапамсем хатӗрленӗ. Стадион ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсене йышӑнма хатӗррине спортсменсем те, вӗсен вӑййине курма килекенсем те хӑйсен куҫӗсемпе курса ӗненчӗҫ. Футбол уйӗнче Шупашкарти «Спартак» ушкӑн Кӳкеҫри «Роторпа» тупӑшрӗ. Пӗрремӗш ҫеккунтранах ӑста выляса «Спартаксем» малти вырӑна тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.